Дистанцион хуызы схъӕлӕс кӕнын республикӕйы Центрон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ журналисттӕн радзырдтой электрон гӕнӕнты тыххӕй. 19 сентябры ӕвзӕрстыты бацархайын уыдзӕн интернеты руаджы. Ахӕм фадатӕй Цӕгат Ирыстоны спайда кӕндзысты фыццаг хатт. Уый тыххӕй хъӕуы паддзахадон лӕггӕдты иумӕйаг порталы регистраци скӕнын. Центрон ӕвзарӕн къамисы ныридӕгӕн ахӕм куыст бафӕлвӕрдтой, цӕмӕй сбӕлвырд кӕной уавӕр ӕмӕ раиртасой къуылымпыдзинӕдтӕ. Мадзалы архайдтой хицауады минӕвӕрттӕ, чырӕ бастдзинады оператортӕ ӕмӕ интернет-провайдертӕ. Уыдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон сӕрмагонд фӕлтӕрӕн дистанцион. Республикӕйы информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы информацимӕ гӕсгӕ, паддзахадон лӕггӕдты порталы регистрацигонд ис нӕ цӕрджыты 50%. Чырӕ бастдзинады оператортӕ ӕмӕ интернет-провайдерты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, интернетӕй пайда кӕнынмӕ адӕмӕн цы гӕнӕнтӕ ис, уыдон хынцгӕйӕ, паддзахадон лӕггӕдты порталӕй ӕвзӕрстыты парахатӕй спайда гӕнӕн ис. Уӕвгӕ, паддзахадон статистикӕйы хайады арӕхдӕр интернетӕй пайда кӕнынц 84%. Уыдон сты, 18 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Афтӕмӕй электрон хуызы ӕвзӕрстытӕн нӕ республикӕйы ис хъӕугӕ гӕнӕнтӕ.